Diretora Ezekutiva Organizasaun Arco-Íris, Bela Gailos hateten, deklarasaun Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu hasoru inan-feton ida inisiál AMA, ne'e hanesan deklarasaun mane baratu. Diretora Ezekutiva Organizasaun Arco-Íris, Bela Gailos, hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha uma du'ut Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, sábadu semana kotuk. Bela hateten, modelu ema boot Timor nian fasil halo deklarasaun hodi hatún feto. Ne'e, la la'o sira ita labele husik liu. Atu nune'e fó lisaun ida ke lisaun ida másimu, i maka'as kedas, tantu sede envolve partidu, sira tenke para buat ida. Tanba ne'e beibeik ona feto sira sofre rai ida ne'e la'ós husi ita-nia okupadór sira kan. Ema okupadór sira la hetan ona ne'e. Kaer kargu no uza kargu, abuza de poder, nia hanoin ninia 5 mil ne'e bele hola ema nia dignidade. Ne'e la iha ida. Feto sofre ba rai ida-ne'e la'ós husi okupadór sira. Oras ne'e okupadór sira la iha ona iha Timor. Maibé inan barak sei sofre hanesan feto maluk ne'ebé sofre husi Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu ne'ebé kaer kargu no uza kargu hodi abuzu podér. Nia kondena maka'as aktu husi PAM Aileu hasoru feto maluk ne'e, no hahalok hanesan ne'e barak akontese ona iha rai ida-ne'e hodi uza podér halo terus feto sira. Emerenciana Pinto, STL News.